Litshilo igwijo, ligwijo ke la Friday, alifani namanye amagwijo. Masibulise sibhotise mbukeli ngolusuku lwangolwesihlanu. Sithembe ke ukuba uza kuya empangelweni usenamfutho waMonday ngoMvulo, ngoba kaloku kukho esasifo sokuba xa kungolwesihlanu uvele nje usinde wonqena uqonda uba yuhana andisakwazi into yobana ndiphume, ngenxa yokuba kaloku ungena emsebenzini sele uzixelele ukuba yimpelaveki. Ingaske ke ungakhe umamele mna xa ndisithi sebenza kuqala ugqibe ekaFriday, uzayibona wethu xa selutshayisa. Xa singena ke kuvimba wethu wanamhlanje, nanga ke amanye amanqaku esiza kuphathela wona. Kuqhutywa iphulo lokukhawulelana nezifo ezingosuleleyo ke phaa kwiphondo laseMpuma Koloni. Kuye kwaphehlelelwa ke igunyabantu lwemida eLimpopo. Sakuthi ke sikuphakele ezemidlalo, ezolonwabo, imo yezulu, ndibala ntoni na. Siyafumaneka ke napha ku-SABC Plus. Qiniseka mbukeli uba uthe unqa ezonqakumba zemehlo usibukele. Isendimlo ke ukholosa kalubisi, uMadlongothi Mazipha, uMamshukuma. Ndiyami ndedwa ke, ikhona ke inzwakazi yapha kwaMamtshali. Mamtshali, happy Friday. Happy Friday to you too. Jonga sana zii-awards namhlanje. Nje ke akukho kunye. Mbukeli, asibingelele kule ngqayizivele yohlelo lwakho intandokazi uqobo lwayo i-ekhaya jikelele. Njengenhlala yenza ke umchilo wesidwaba, umgodla wethu ugcwele uyaphuphuma. Sikuphathele indaba ezemidlalo kanye nomculo. Ulwesihlanu phela namhlanje mbukeli, so ke phakathi nohlelo sizobe nje ke sijuxuza. Ekhaya jikelele uhlelo olutholakala esiteshini Lihigh, kanti sikhona ke nalaphaya ku-SABC Plus njengoba sisakaza nje manje, sisakaza bukhoma khona laphaya ku-SABC Plus. Hey wembukeli, izolo ngike ngabona enye insizwa ke isishela ikhuzela ithi dudlu ntombi ngina 60 yamaqanda endlini qoma bo. Ngabona ngathi we abafana sanishela ngamaqanda ke manje ave nihluphile. Igama lami mbukeli nguNoxolo Mamtshali wakwaMwali, kanti ke nje njengamanje njengoba singena ihora lethu lokuqala siliqala nqa, ake sibheke indaba ehamba phambili. The BMA was established in response to a number of serious challenges. Umongameli uCyril Ramaphosa uthi igunyabantu lolawulo lwemida likhonco elibalulekileyo kwiinzame zeli zokuxhamla kumaqithiqithi engingqi yorhwebelwano kwilizwekazi iAfrika. Kuxheleke emphefumlweni usapho lukaClyde odutyulwe wasweleka eNewlands eRhawutini phezolo. I-SABC kanye ne-MultiChoice bafinyelele esivumelwaneni sokuthi umsakazi lomphakathi uzoyisakaza imidlalo yendebe yomhlaba kwezekhilikithi. Lo mqhudelwano uzosingathwa yi-India. Andinanto ondize kanye Nkosi, ndize kanye Nkosi yam. Molweni emakhaya, igama lam ndingu-Ikhona, ndiyimvumi. Ze nihlale ke nibukele ekhaya jikelele apha ku-SABC Plus, nonwabele izinto ezifana nezemidlalo, ezendaba nazo zonke ezinye izinto enizithandayo emakhaya. Ningahambi. Umongameli uCyril Ramaphosa uthi igunyabantu lolawulo lwemida likhonco elibalulekileyo kwiinzame zeli zokuxhamla kumaqithiqithi engingqi yorhwebelwano kwizwekazi iAfrika. Umongameli ke bechophele ukuphehlelelwa kweli gunyabantu lolawulo lwemida kumsitho obubanjelwe kumda waseMusina eLimpopo izolo. Esi sisiseko seluqilima esingavulela urhwebelwano kuhanjiswa impahla kumazwe aseAfrika ngokusekwa kweli gunyabantu lolawulo lwemida neliza kuqinisekisa ukhuseleko lwemida yeli. When our country's ports of entry and borders are well protected and well managed, we are able to prevent the illegal importation and exit of goods into and from our country. Lo msitho ubanjelwe kumgama ongekude kuyaphi kumda iBeitbridge ongomnye wemida exake kakhulu kweli, nalapho kuvakala ukuba ngumbono omxesiba abaphambukeli abangekho mthethweni abangena ngawo kweli. Umba wabaphambukeli abangekho mthethweni uza kuba ngomnye wetshisa ibunzi xa kusondela unyulo jikelele ngo-2024, njengoko kukho amaqela aphakamisa ukuphunyezwa kwemithetho eza kulwa abaphambukeli abangekho mthethweni. The BMA was established in response to a number of serious challenges. One of these challenges is the increase in the number of undocumented foreign nationals entering our country. Umongameli utyelele lo mdana ogxa wakhe waseZimbabwe, apho bavumelene ukuba i-BMA iza kuba likhubalo kuphuhliso lwale ngingqi yeAfrika isemazantsi. This Border Management Agency will form part of integrating border management activities in the SADC region as well, as we implement the African Continental Free Trade Area. Aqale ukutyalwa ngoJulayi amagosa e-BMA, kodwa i-SANDF kuseyiyo ekhusela umda. Inhlangano engenzi inzuzo i-Doctors Without Borders singene esivumelwaneni seminyaka emihlanu nomnyango wezempilo e-Eastern Cape ubhekana nezifo ezithathelanayo eButterworth. Izibalo zikhomba ukuthi isifunda Amathole sinezinga eliphezulu labantu ababulawa izifo ezithathelanayo. Intatheli-ke indaba ze-SABC u-Abongile Jantjies isethulela imininingwane egcwele mayelana nalolu daba. Kusengumngeni ukufikelela kwiinkonzo zempilo kwiindawo ezisemaphandleni. Ukuphehlelelwa kweli phulo kujolise ekubeni uluntu lutye ukutya okusemgangathweni, nangona izigulo eziliqela zitsalwa zizinto ezityiwa ngumntu. Kuba oku kudinga ingqwalasela emandla. The hope at the end of the project is to find different ways in which we can address NCDs, hypertension, diabetes, but a host of other ones. NCDs unfortunately haven't received the airtime that they have deserved in the past. They're on the rise and they are really pervasive. They are destroying communities. Ukanti olungenelelo lamkelwe ngezandla ezishushu ngabasemagunyeni. Xa sisebenza neepartners zethu sinethemba loba sawukwazi noko ezi numbers besizibona zisonyuka ukuba sizilwe zehle, kodwa ndiyavuya kuba kwikota yokuqala yalo nyaka 2023 izistatistics ingakumbi apha eMathole ziyabonakalisa eMnquma naseMbhashe ukuba ii-interventions zethu ezizenzayo ziyafumana ukuba zikhontrole okanye ziyimaneyije le ngxaki ezijongene nayo. Eli sebe lithi lenza neenzame zokuvala izikhewu kwizikhundla eziphezulu zesebe ngenjongo yokuqubisana nengxaki yokushokoxeka kwabasebenzi. Isebe lithi eli nyathelo liza kuphucula nezinga leenkonzo zempilo. Abongile Jantjies kwiindaba ze-SABC kundabakazi kwiphondo leMpuma Koloni. Sisekwiphondo leMpuma Koloni kananjalo umasipala ke waseNtabankulu eMpuma Koloni uphicotha iindlela ezintsha zokulwa nentlupheko emandla kunye nentswelangqesho ezilalini. Bajonge kumaphulo okulima, ukufuya iinkukhu kunye nokulima intsangu njengendlela ke yokuziphuhlisa kuqoqosho. Le projekthi yenkukhu yaqala kancinci ingenazo izinto zokusebenza, nkqu nendawo yokusebenzela, kodwa ngenxa yothando nokuzinikela kwenzeni lomsebenzi kungokunje yenza umahluko. Isincedise kakhulu le project apha ekuhlaleni, ukwakhiwa kwale project, ngoba kuye kwabiywa kwakhona abantwana abafumana amatorho basebenza kwadliwe emakhayeni abo, baphinde futhi kwakhiwe kwabe kusakhiwa indlu basebenza. La makhosikazi ngoku anendlu yokusebenzela, anendawo yokufuya ezinkukhu, nto leyo bingekho ngaphambili. Xa sibona abantu abangoomama bekwazi udibana babe nento abathi bayayenza edinga ke ngokurhulumente, sangenelela xa kulapho ke. Yiyo le nto kule nyanga iphelileyo besiphaya siyonikezela ke ngoku ngestructure esenziweyo, and sibiyiwe esa structure for security. Esa structure sinazo i-ablution facilities. Abahlali bakholwa ukuba ngaba nje urhulumente angajonga ezolimo, uqoqosho lungakhula ngamandla ezilalini. Project lena isincedise kakhulu nangokusa abantwana esikolweni, yasincedisa nasekutyeni. Umahluko ube mkhulu kakhulu, ube mkhulu kakhulu umahluko sakuba sincedisiwe ngumasipala. Sisebenzela into yoba nabantwana bethu. Angathi bangathatha apha kuthi lesi siyiqhubile into, bathathe babheke phambili. Lo mhlaba utyebe kunene waseNtabankulu waziwa ngokuvelisa umya, umbona nezinye izityalo ezibalulekileyo. Umasipala uthi ngoku kwakhiwa ikholeji eza kuncedisa ukuphuhlisa izakhono zabantu abafuna ukusebenza kwezolimo. Ndinkulula kunyembezi weendaba ze-SABC kuNtabankulu. Umndeni kaClyde McCabe obeneminyaka engama-43 ubudala udutshulwe washona eNewlands eGoli ngoLwesithathu ntambama. Uthi udangele ngokudlula kwakhe ngokuzuma emhlabeni. UMcCabe udutshulwe esemcimbini womndeni wakhe, kwathi nendodakazi yakhe eneminyaka eyi-13 ubudala yathola amanxeba okudutshulwa emlenzeni. Kumanje amaphoyisa asaphenya. UMcCabe ominyaka iyi-43 lixhoba lamva nje lobundlobongela obundlangileyo kumandla waseWestbury. Lo mmandla waziwa ngokuba sisigqubu semigulukudu neziyobisi. Itheko bekumele ukuba libe myoli liguqukela incindi yekhala kolu sapho. I can't even cry because my son was murdered in front of me. In front of me, and that is so painful. I'm hurt, but I need to be here for my children and my grandchildren that saw what happened. Uluntu lwaseWestbury luthi kwakhona loyikisela bompalo kulandela esi sithwakumbe. Our community is in tremendous fear. This is more of a time where you can actually at least have more social time on the outside, try and go do whatever you need to do in the morning. It's much easier. But the minute you see it's a bit too quiet, then you need to know that something's about to go down. UJohnson uthi uluntu lulahlekelwe lithemba, into abayifumanayo zizithembiso kuphela kwisebe lesipolisa. I think that our community lost that tremendous respect for South African police. And when I speak about that, I speak on behalf of, I think, Eldos, I speak on behalf of Riverlea, and I speak on behalf of Westbury at this current moment, because we all got to that point whereas our Honorable Minister Bheki Cele has been to our area on 2 occasions, and there was nothing sustainable that kept us. Isebe lenkonzo yesipolisa lithi lisezithendeni zabarhanelwa ababini. Isixeko saseTshwane sijamelene nomnye umngeni ongabangela umbhodamo. Imibutho esekuhlaleni iceba ukuqala iphulo lokukwaywa ukuhlawulelwa kweenkonzo zikamasipala kude kubuyiswe iinkonzo ezingangemgangathweni. Bachaphazeleka kakhulu abahlali baselokishini ngenxa yokuqhwalela kokuziswa kweenkonzo okubangelwa ke ingxwabangxwabe phakathi kwabasebenzi bakamasipala kunye nesixeko saseTshwane. Njengazo zonke iilokishi, iEsteras kumntla-mpuma wasePitoli ayisindanga nayo ekuqhokrekeni ziingxaki zengxwabangxwaba zikamasipala kunye nabasebenzi. As you can see, the state that our community is in, they feel that why must they pay for services that are not rendered? Imibutho yasekuhlaleni ithi ixesha lokuthatha amanyathelo lifikile. Bafuna ukuqala iphulo lokuba kuyekwe ukuhlawulelwa iinkonzo kude kusombululeke ingxubakaxaka yabasebenzi bakamasipala kwaye kunikwe ingqwalasela kwizidingo zabahlali. The city doesn't want to use its workforce, doesn't want to release money, doesn't want to release tools of trade because they've got interest in business. The city is run by consulting firms, and these officials and the mayor and the DA-led coalition knows exactly what they are doing. Umanejala walo masipala waseTshwane uthi ezi zigrogriso zinganeziphumo ezikrakra kwincindi yekhala kumasipala osele uqhokrekile kwezezimali kakade. There is still a city that needs to be run. There's still infrastructure that needs to be maintained. Our landfill sites, for example, cost us a lot of money to maintain and to service them. So if there is a campaign not to pay, it will hurt the city more. It will set us further back. Sodolophu waseTshwane umemelele umonde kunye nentsebenziswano. It will be very dangerous to withhold rates and taxes at this stage because that will lead to long-term disruption. Sele kuzinyanga ezintathu ukuqalele lo mbhodamo phakathi kwabasebenzi nomasipala. Le nyewe ikhokhelele ekubeni lo masipala ube nelahleko emandla. Mbukeli, masithi qhu evenkileni siyobhatala amatyala, qiniseka into yokubana awuqhushalazi, bukele ekhaya jikelele. Siphinde sikwamukele embukeli lapha ekhaya jikelele, sibonga kakhulu ngokuthi ke usahlanganyele kanye nathi. Amalungu ophiko lwentsha i-ANC KwaZulu-Natal amashele eHowick ekhala ngokuthi imeya yaseMngeni uChris Pappas iyenzelela futhi igcwele inkohlakalo. Laba ke babese behambisa uhlu lwabo lwezikhalo emahhovisi omasipala uMngeni. Ingabe yini kahle kahle lesi sukumisa i-ANC phansi njengoba izokhonona nje izokhononda ngoPappas? Ingabe kukhonondelwa into eyikhona noma kudlalwa nje ezombusazwe? Ukuze ke sithole impendulo sibize umhlaziyi wezombusazwe uSolwazi uNtsikelelo Breakfast. Solwazi Breakfast, asikubingelele ohlelweni, sibonge ngesikhathi sakho namhlanje ekuseni. Buthele kwe-MSSS, jabulela uba nawe. Nakho kuthiwa i-ANC Youth League isivele yashona khona-ke lapha emahhovisi kaPappas eMngeni. Ingabe khona yini okuyethusa i-ANC Youth League ngoChris Pappas? Sasazi, andizuthi okanye hayi, ngoba lo mba ufuna uhlalutywa, ngoba ngumba wezopolitiko. Kwintando yesininzi kumele into yoba ngaba kubekho umbutho ophikisayo ozawukwazi ukufuna impendulo kumbutho olawulayo. Ngoko ke i-ANC Youth League yenza indima yayo, because i-ANC Youth League ngathi yi-component structure ye-ANC as u-mother body, and ngumbutho phaa kulo masipalade ophikisayo, ngoba umbutho we-DA nguwo otsala ulawulo. Now akho nto ke ngoku irongo apho, but ke ngoku ingxaki into yoba ngaba kutheni lo mba uvela ngoku xana uChristopher kusithiwa uye wagqatswa uba ngaba abe ngumntu ozawuba inkokheli yephondo laKwaZulu-Natal ngumbutho wakhe i-Democratic Alliance. Iqiniso njengalo, why ingakhange i-ANC Youth League uveze lo mba ngethuba esenzeka ngalo? Kutheni iye yalinda eli xesha? Loo nto ke ngoku ithetha into yoba ngaba ke ngoku zikhona izizathu ezopolitiko eziphembelela lo mba. So ayingumba onento kwenza noba ngaba i-ANC Youth League ifuna ubonakalisa indima yayo as umbutho ophikisayo, but unayo ne-element yepolitiko. Ngoba omunye umuntu phela angabuza a-questione i-timing yale mashi, ukuthi hawu, kwase kuphuma isimemezelo sokuthi uPappas uzongenela esokuba umeya laphaya, kwase-ke kuvela noma kundunankulu, kwase kuvela-ke lezi zinto ey'njengalezi, ngoba akusikhona kodwa nje-ke lokho kokuvele kokuthi unenkohlakalo, kube sekubhekwa nanempilo yakhe yangasese usuyibona isifakwa laphana njalo njalo. Engabe uphiko lwentsha le-ANC njengoba luthi nje uPappas uchemile futhi ugcwele inkohlakalo, ngabe izinto ey'bambekayo lezo oyishoyo? Msasazi, usayitha imiba ebalulekileyo, ngoba nami ndiyibonile le miba uthetha ngayo ku social media, uba ngaba lento i-violate amalungelo akhe uChristopher. Also, not to say I'm not talking about ubunyani wabunkonyane balithethwayo, because kuthethwa into yoba ngaba uye wanikezela ushishino umuntu athandana naye, but kukho indlela ethethwe ngayo lento engamkelekanga, ngoba siyintando yesininzi inamalungelo abantu nomgaqo-siseko. So indlela lento e-raiswe ngayo, i-timing yayo iyenza uba ubuze umbuzo uba ngaba kutheni ngoku, and inayo i-element yoba yi-political attack on kuye. I think earlier on bekhandibuza uba ngaba ingaba i-ANC Youth League okanye i-ANC i-threatened na, okanye iyamoyika na, okanye ngumntu ozawuba yi-challenge kubo na. Ndingathi ewe, because bebengasoze bayenze le nto if bengumntu o-weak. So yeah, I think le nto le msazi, it's unfortunate because i-ANC yiyo mos eyaza nomgaqo-siseko namalungelo, of course not yodwa, but yiyo bekumele uba ingumzekelo. So xa ke ngoku uzawu-violate amalungelo omntu in terms of i-choice yakhe with regard to i-sexuality, zonke ezo zinto, noko yinto engamkelekanga leyo. Professor Breakfast, uma mhlawumbe engabe wena uhlaziya nje ubheka, engabe uChris Pappas, i-ANC inovalo lokuthi uthandwa abantu njalo njalo, mhlawumbe ngabe yiyo into ababonayo ukuthi ayi, angabamisa kabi lapha esifundazweni? Yes, msazi, even though I don't think uzawina, but uyayipose threat. Ewe, if unasebenzisa igama lakho elisebenzisileyo, ewe, banovalo, because ngesiXhosa sithi useze ngobuso ezweni, uneminyaka emincinci, and ngithethe ngendlela e-wrong, but nanokuthi une-potential, and abanye baya-arguisha that ukwazile uza nenguqu. No wonder umbutho wakhe wamnominata as umuntu ozawumela kunyulo oluzayo. So yes, ukhona uloyiko, but andiliboni eloyiko mna because ayikho strong e-KZN. Ewe, inaso i-stronghold, but ayikho strong that much. The only political party enokwenza i-ANC iphume from elulawulweni yi-IFP, not inantsika i-DA. So I don't understand why besoyika, boyika ntoni? Hey, ngoba uyabona lapha mangabe siyibheka lemfanekiso evelayo njengoba nje siba nengxoxo yethu, uyabona ukuthi cha, ibihleliwe impela lemashi, kugcwele, baphume ngeinkani ke wona ke i-ANC Youth League igasela lapha yana. Manje Professor Breakfast, mangabe sebefinyeleleke lapho ke emahhovisi asemngeni ke i-ANC Youth League, izikhalo zabo mhlambe uhlulo izikhalo bayinikeza bani nanokuthi zamukelekile yini? Well, they were marching to, understanding yami, to umasipalati because u-accuswa kwi-capacity yakhe as mayor, not kwi-capacity yakhe as of course unxibe ii-caps ezimbini, udeploywe ipati yakhe but also i-mayor. So I think they handed over i-petition kanye inantsika uxwebhu lezikhalo zabo to umntu wamasipala, ngokwe-understanding yami, unless ke mhlawumbe unakho umcorrelisha. But yeah, izizathu zezopolitiko ezibangela uba benze le nto, because the timing, I mean, it's obvious uba ngaba it's not about urhwaphilizo. Well, I'm not saying that ayikho le nto, but umuntu can say also uba ngaba yi-intimidation yabo, uba ngaba makoyike okanye mhlawumbi angazithembi umnumzana uChristopher. Manje singambona nisolwazi ke uChris Pappas sesula esikhundleni noma nje cha, hayi, into engeke siyibone yenzeka leyo? I don't think so. I mean, i-DA ye-defender seyikhuphile statement bangaba azikho ezisitholo, unless ke i-ANC, the only thing i-ANC enoyenza, i-ANC Youth League, is to go to public protector and say nazi izikhalazo, makwenza uphando. I know kukho ezinye issues pending, but in theory ke we can say umuntu or outside the politics then aze nengxelo uba ngaba kwenzeka into na, then ke ngoku kubuild i-argument out of it. So singasho yini, Professor, ukuthi mhlawumbe lena ke indlela nje yokuzenza relevant kwe-ANC, njengoba phela abanye benokusho nje ukuthi ke ayi, njengoba nathi besibala lapha sisho ukuthi iqembu elingayimisa kabi i-IFP ikakhulu kune-DA? I think luvalo msasazi, and uzama uku intimidate i-opponent, but i-ANC inengxaki zayo, so they know uba ngaba banakho uluza i-province, ulawulo lwayo, but nathi i-focus yabo ibe kwi-IFP than i-DA. The only way i-DA ingaba selulawulweni is through i-coalition formation, if inofumana inkxaso ye-IFP qha. But i-DA yona soze ikhuphe i-ANC ngokunokwayo. I'm not saying that i-ANC cannot lose, i-ANC inakho luza, but ayinokwazi uba outmaneuvered by i-DA. Manje ingabe nje lezi insolo, Professor, eziyibekwe ke osombusazwe, ikakhulukazi mangabe kusesondela ukhetho, izinto sesingalokhu nje siyibona zenzeka njengoba selisondele phela nokhetho luzobanjwa ngonyaka ozayo? Yes, msazi, it's part of politics. Uba ngaba abantu ba-accusane of izinto ezirongo abazenzayo. It's part of politics, so that bangaba ukwazi ukudiscredita i-opponent yakho. But it doesn't mean that ifuna ubeka izityholo kuwe zinyani. Nam ndingabeka izityholo kuwe izinto ezingenyani because andifuna abantu babe ne-perception ethile ngawo. Sibonga kakhulu ke solwazi uBreakfast ngesikhathi sakho, sekufisela usuku oluhle. Enkosi msozi, nawe msozi. Lo ke mbukeli besithetha besikhuluma naye ke mbukeli usolwazi uProfessor Ntsikelelo Breakfast, besixoxisana naye melana nemashi ke ye-ANC Youth League ethe yalibangisa lapha emahhovisi kamasipala waseMngeni, ikhala ngokuthi ke lowo omemezele ukuthi uzongenela esokweni osekuba undunankulu lapha KwaZulu Natal uChris Pappas unenkahlakalo njalo njalo. Ibisimashela khona ke lapha emahhovisi aseMngeni ANC Youth League. Okwamanje ke mbukela siqu edolo, sizobuya emva komzuzu. Siphinde sikwamukele mbukeli lapha ekhaya jikelele. Sekuqubuke impi yamazwi phakathi kweqembu Inkatha Freedom Party kanye nowengamele umnyango wezokuphepha komphakathi esifundazweni iKwaZulu Natal uSipho Hlomuka. Lokhu ke mbukeli kuze emva kokuthi phela esithangamini sabe indaba uHlomuka ebalule ukuthi ukudlanga kwezigameko zokubulawa kosombusazwe kwaNongoma inyakatho yesifundazwe kwaqina emva kokuketulwa kwe-IFP esikhundleni sobumeya kulomasipala wendawo. UHlomuka ke ubalule ukuthi lolu chungechunge lezehlakalo zokusocongwa kwamakhansela emkhandlwini nomasipala kwaNongoma kuhloswe ukuba phela kusingathwe izinketho zokuchibiyela. Ukuze ke sithole kabanzi uhlangothi lweNkatha Freedom Party kulolu daba, sixhumana ke nowabe eyimeya yakwaNongoma ophinde futhi abe umholi wayo kule ndawo uAlbert Mncwango. Mhlonishwa uMncwango, sikubingelele lapha ekhaya jikelele, sibonge ngesikhathi sakho. Angibingelele dadewethu, ngibingelele nabalaleli bakho nababukeli bakho. Siyakholwa ukuthi uyizwile ke inkulumo kaHlomuka mayelana nokubulawa kwamakhansela kwaNongoma. Uthi lezi zigameko ziqale ukwanda emva kokuthi kukhishwe wena njengemeya kwaNongoma. Engabe kuthini ke ukuphawula kwakho mayelana nalokho? Well, angiqale nje ngokusho dadewethu ukuthi thina njengeqembu leNkatha siyayiqhelelanisa nodlame noma ngabe ngolwa lwalihlobo luni noma ngabe lwenziwa ubani. Okwesibili siyaqonda ukuthi ukubulalana ngenxa yey'nkolelo zezombusazwe empeleni kuyinto engasisi indawo njengesizwe, ikakhulukazi kusuke kudunge imiphakathi nokuba futhi kubambezele ukhanjiswa kwenkonzo kubantu. Ngibona sengathi kube yishwa ukuthi umnumzane uHlomuka owu-MEC akhulume ngendlela akhulume ngayo izolo, ngoba le ndlela akhulume ngayo ayakhi, indlela akhulume ngayo asikho inkulumo ongayilindela kumholi onjengayo, ngoba leyo nkulumo leyo kunokuthi icishe umlilo iyawubhebhethekisa. Akusile okokuqala nje iqiniso ukuthi ukubulawa kwamakhansela noma ukufa kwamakhansela kwaNongoma kuqala ngoba sekukhona lolu mbimbanyana lwabo ne-NFP ne-ANC kanye ne-EFF. Ikhansela lokuqala kanye nemeya yokuqala eSouth Africa eyabulawa umnumzane uSikhonde la kwaNongoma, owayimeya ye-IFP kwaNongoma. Walandelwe ithembeni ubulawa kukamnumzane ukhansela uThemba Ntshangase eminyakeni engama-20 eyedlule. Kuze kube manje labo bantu akuzange kwazeke ukuthi babulawa ubani. Cha nje lokho ey'nyangeni ezimbalwa kubulawe ukhansela umntwana u-Triple M Zulu obeyikhansela le-IFP. Kuze kube manje asazi ukuthi wabulawa ubani. Siya okhethweni ka-2021 kwabulawa umnumzane uQwazi owayeyi-candidate owagcina futhi eliwinile ukhetho layo i-NFP. Nakhona yithi abayitika ngathi besola ukuthi yithi esibulalele lo muntu. Uma ungakuqaphele nje ukuthi ubani odonsa udilikajele manje, ungamangala ukuthi umuntu odonsa udilikajele manje intombi yakhe kanye ney'nkabi ezimbili eyayithengile ukuthi ibulale umnumzane uQwazi. Kuthiwa lokhu kade kubulawa umama uMesisi Mchunu, akukatholakali ukuthi ubani. Ngakho-ke uma umnumzane Hlomuka ezokhuluma abese ngendlela eyiphansi ethanda ukusola i-IFP ngale yigameko la, ngibona sengathi was extremely reckless. Phakathi kwezinye izinto baba uMncwango ayishoyo iHlomuka uthi ke uqothwa kwamakhansela nje aqothwa ngenhloso yokuthi kuze kuzosingathwa ukhetho lokuchibiyela. Kuthini ukuphawula kwakho mayelana nalokho? Umama uMchunu akawengesilona ikhansela eliphethe iwodi. Nakho angazi ukuthi bekuzoba nokuchibiyela okuzoqhamukaphi Umama uMchunu ngoba akaliphethe iward. Ngakho ke angiboni ukuthi ukukhuluma okunjengalokhu okwenziwe umnumzane Hlomuke kuyakha. Ngibona sengathi nje bekukubhibhidla nje komuntu ongazi namaqiniso angawazi. You know, uma umholi you need to first check your facts ngaphambi kokuthi uzokhuluma ezilangalaleni kanjena, ngoba sonke sikhathazekile ngesimo esikhona kwaNongoma. Siyazama ukusiqoqa isimo, siyazama ukucabanga nokubheka ukuthi konje lento embi kangaka, lo mkhokha umbi kangaka uqhamuka KwaZulu Natal nje selokhu kuqale kubuye okhethweni ka-2021 sekubulawa amakhansela awu-39. Ngakho-ke akusiko ubuholi ukuthi ubheka nje kwaNongoma kuphela, kuyinto okufanele isikhathaze thina abaholi isifundazwe sonke, mhlampe-ke nezwe lonke nje. Manje baba Mncongo, yini ke eniyenzayo? Ngiyezwa nje ubusho nawe ukuthi enani niyazama ukuthi ke niqede lesi sihlava. Mhlawumbe ngabe yini eniyenzayo nenimisela ukuthi niyenzeke njenge-IFP ukuqinisekisa phela ukuthi ke nibambisana nazo zonke nje ke iy'nhlaka ey'fanele ukuthi kuyaphela ngalezi zehlakalo zokubulawa kwamakhansela kwaNongoma. Ngiyakhumbula siba nengxoxo enye laphana usho ukuthi cha nina naningazi ngokuthi kunesivumelwano soxolo ebekudingeka ukuthi siyosayindwa, nathola nje nina incwadi enimemayo ukuthi kuzoba umkhuleko njalo njalo. Kwaba yiswa nje dadewethu ukuthi leya nto yahleleka ngendlela eyahleleka ngayo, ngoba incwadi yafika ntambama ngo-5 isibizela emcimbini ozoba ngakusasa, nayo incwadi yayingasho lutho ngodaba lokuthi khona into ezosayinwa, ingachazi nokuthi isibizwa ubani, kwenze njani. Incwadi nje yayisibiza. Manje-ke ngeke uvele uhlanganise abantu ngaleya ndlela ungazange uyenze i-proper groundwork uma kukhona i-political tension ekhona. Ngakho-ke kwaba yishwa nje ukuthi ihleleke ngaleya ndlela. Kodwa-ke thina sikholelwa ekutheni into yokuqala okufanele yenzeke, njengoba ngishilo ukuthi umnumzane uSikhonde lokho abulawa 20 years ago, akuzange kuze kube namanje ixazululwe, asazi ukuthi bani wambulala. Uma nje amaphoyisa engakathi ukukhuphula amasokisi abophe abantu abenza lento, bahambe basuke enkantolo, bagwetshwe, basuswe phakathi emphakathini, akuzukuba akuzukuhlehla kalula ukubulawa kwabantu. Okwesibili, kuyacaca ukuthi ukubulawa kwabantu sekuhambisana sekusambhizinisi. Kukhona imali enikwazwa abantu. Umnumzane uMbeki wayisho lento, wathi kukhona iy'nkabi eziqashwe ngomasipala abathile ezihlale nje zikhokhelwa umasipala inyanga nenyanga, ukuze kuthi ma ngesikhathi ey'thile zikhunyulwe lezo zinja zokufa zihambe ziyobulala abantu, kusho owayinhloko yezwe. Kusho ukuthi-ke lokho nje kukodwa kuyabiza ukuthi njengabaholi eNingizimu Afrika ngempela ngempela kufanele hlanganise amakhanda ukuthi yini le edala ukuthi abaholi bezombusazwe ikakhulukazi lapha nezingeni lasekhaya babulawe kanjalo. Kade kubulawa namakhosi ayabulawa, iy'nduna ziyabulawa, sekungenele amakhansela manje. Yini lena edala ukuthi kubulawe abaholi abadingeka kangaka abaseduzane nabantu ngalolu hlobo? Yindaba lena okufanele siyibuke siyixoxe njengabaholi, sizame ukuqhamuka nesixazululo. Kodwa isixazululo sokuqala akuboshwe abantu, namaphoyisa wayeke ukuvuma ukusetshenziswa njengey'thixwanyana zokushayana kwamaqembu ezombusazwe. Awa-investigate ngeqiniso, abophe abantu abasuke benze imikhuba ababulala abantu. Ngokwakho ukubona baba uMncwango, ingabe lokho kubulawa kwamakhansela uma kungesikho okokuthi ngamaqembu ezombusazwe aphikisanayo iwona aqothana odwa, engabe mhlawumbe ukhona umbono wokuthi kungenzeka ukuthi kuba seqenjini elilodwa kube ukuthi baqothana bodwa ngoba kubangwa iy'khundla? Uthini wakho umbono mayelana naleyo theory? Akukabazeki lokho dadewethu. La KwaZulu Natal sihlezi nesimo esisibukayo kuqothana amakhansela e-ANC odwa. Kuzoba kune by-election nje lapha eThekwini kwa-ward 101, kwabulawa ikhansela lakhona. Umuntu owalibulala Welinye ikhansela le-ANC elisejele njengoba ngikhuluma nawe. Omunye ukhansela uMagaga lapha, naye abantu abahamba inkantolo abantu be-ANC ngaphakathi. So ungeke ukuphike ukuthi mhlambe imbangela enkulu yokubulalana kokubulawa kwamakhansela umsuka wayo omningi usuka ngaphakathi, njengakhona nje la kwaNongoma, njengakhona njengoba ngishilo nje ngathi umnumzane uQwabe owaye oyikhansela le-NFP owabulawa kungakafiki kungakabikho lolu mvimba akhuluma ngalo uHlomuka, kwatholakala egcineni ukuthi ubulawe intombi yakhe abebekhonza nayo ku-NFP. Ngakho-ke ungeke wazi, umama uMchunu akazi ukuthi ubulawe ubani. Ziyakhuluma iy'mpukane eziluhlaza ngapha nangapha. Yikho sithi amaphoyisa awathenye ngeqiniso, ngoba abantu bakhona futhi-ke la kwaNongoma sesibe nenhlanhla owayebulale obezama ukulimaza ukhansela uManqele wabanjwa ngaso leso sikhathi. Kodwa amaphoyisa awafuni ukusitshela ukuthi lo msuka wokulinyazwa kwakhansela uManqele wawuqhamuka. Cha, ngilokhu kade kubulawa umyeni kakhansela uZulu, naye ebulawa ngabantu akuthiwa bafike ekhaya bafuna yena. Babanjiwe labo bantu. Nakhona lapho angazi ukuthi yini into esindayo emaphoyiseni ukuthi angene emsukeni wokuthi lokhu laba bantu babethunywe ngobani. Sibonga kakhulu ke mhlonishwa uMncwango ngesikhathi sakho namhlanje. Sethemba ukuthi isisombululo singathi singatholakala bakwethu abantu bakwaNongoma kanye njeke nezakhamuzi ke ithola ukuphumula kulolu dlame olungaka oluthatha impilo yabantu ngendlela emangalisayo. Siyethemba nje ukuthi umhlonishwa njengamaqembu ezombusazwe kuleyo ndawo niyogcina senitholile ukwazi ukuthi nihlale phansi mhlawumbe exoxiswane kuphume nesisombululo engaqeda lesihlava. Sengathi nathi ke dadewethu njengabaholi singaphezwa ukukhuluma nje noma kanjani, sihambe siyothokoza ngoba sibona amakhamera phambi kwethu, sikhulume ngendlela eyakhayo nendlela eqotho ezonikeza abantu ithemba going forward. Sibonge kakhulu mhlonishwa. Mbukeli lo besixoxa naye ngocingo uAlbert Mncwango owabeke eyimeya yakwaNongoma mayelana nokuphawula kowengameli zokuphepha komphakathi KwaZulu-Natal othi zidlanga igameko zokubulawa kwamakhansela nje kwaNongoma emva kokuthi phela kukhishwe uMncwango njengemeya. Okwamanje ke mbukela ke sinike qunga seyitolo. Mangabe sibuye itolo khona unwabisa uzosinikeza umculo omnandi ungalingeke uphuthelwe. Mazisabeli. Abagi abadala emzini omdala masivakalisikhalo masisabelisinyanya abagi abadala emzini omdala masivakalisikhalo masisabelisinyanya abagi abadala.